Ada 1.000, Pak? 1.000. Ada. Hah? Nanti 1.000. Ya, kasih. Sekali lagi ada jalan cewek. Tahu kan kau lagi semua. Oh, dah salah jalan. 14. Cak Tina kayak kau. Cak Tina. Mati lah dia, cak kau ni. Berapa ya? Tigo ikok jadi 24. Asing. Betul sih. Berakal, oh, ada otaknya. Tunggu dek ya, aku nukar. Berapa duitnya tadi? Ya. Nanti juga langsung telepon 2000 kan. Tak berapa? Ayam bae ya? 8.000. Sama STCC dua. Oh, STCC dua, jadi 12. Berapa ikok? Dua. Bungkus. makan sini, Bu? Tidak.